achega korogo saba tubaganiria maya bagende ntwari gokora igo abageni bari gotchakitene nangu kwani yangu musangiririkano abageni bari gotchaki baba kwaniri kwani aba yabo omorisi inchuo korogo saba kero gwasabire nande mutwaro gosibori gwokoenda asa matanga ali mwari gochi ndio mono master of ceremony aseri bageri na ije tiangira ri bageri kubagwan kwakire ndio mono Nyasaye no myo twancheire na itu na watwara ngatia toika maina mangara sinkeria ne chinka chinde chianga wono tuachire kwa po ya tote pore bochia senka yo mogaka nchoro abamu abo nabaigo ne kenyoro kwa chumura kuna ayo mitate bikorwa na leto bwata matanga ndebo sinanga ngombwa igo na kiego tuasabali baganga tosoke egere toikirania matanga yande bono kwani abali barwatchak kwani abaye kenyoro kirkia watchak tuatebire pore bochase family pore bochase kenyoro Nyasaye tigabe naino chinga kichos na boigo umuroberi omogima twanyibekira samoko yomwana tiga tosabe gosabatore Nyasaye biamona ayo koimokereri gugoro chinga kichobu yane chinga kichobobe twakoimokereri asenge yobo bwibwao biamona asenge yobo yobo watwancheire watrendire mwana twalira kwa bwe mabyengia watwancheire twasangira na yasege tiek asenge ntowe ro kora kwaso biko bwese omonene twachire ko bakirori ngadi ya ero kumwakira tro kwae na itwana tuti ato kwebori nyaka trabe me sando no mitare mali ngai gosera nyore tukana chire kinagucha ekra sore twabekire familia sama bakao baobore mu wetani obore mu mane bago semeri nechinga kichons baikange na de bora kire chira bawante kuta more video twani bagesa sama bakao yorai bunoro cheya nekerora aero manene no mokereri wona kubako na abandi bawumira tawa basinge yo more video ngabuno yasinge ya matanga na barabo bane twabekira sama bakao bona biyons na onsi twagotigeire twasabire twegene na watuyure wetera asirira so Kristo no wari itu amen mbiyamo no morisi ono muri rubusibore wokogenda nanda singa kichiga nabere no moko monene ndete kwarigani ekwa yando chera ere buya igo kegima ekorokuri ogirio monene ogirio monene kwaye yaikira mbia mone kwaye glorious melody kwaya ekorokunga nande koroboswari yetena eriogi rio monene kwaye ino era otare korigiri bagana ebwayerere orare kwaye yu kuna yaikira nande munere buya nande munandange konyari babeter. Our visitors, welcome, feel most welcome. Asemwale gocha mwaikire amatera mwagane tigocha gotera noga kwa gumoreri bagari saini motera iwa karibu kwa wakati huu ndate kumwalika ni umorisi ole koru devotion kidaikanda mwe nchikoba wetani 10 atore etereri ngarare Nyasaye liko igora na kuarigani umusangirekano morisi karibu. Dia menase ribaga
Asa karibu. Ndiye nasi bari bakire. Tani tuzaito chake batotebiringa tuasoira sembeo. Na wale wote ambao watatusikia katika pembe ine za nchi atatupata kwa picha hata kwa sauti. Kwa hivyo ukipatika, ukije kuomba, ukije kuimba, ukije kunena, utasikika kote duniani. Nimesimama kwa ajili ya kuweka misingi ya neno la kanisa kwa siku ya leo. Na wengi tunaishi kwa neema ya Bwana, ndio maana tuko hai na tumekuja kufariji wenzetu. Igasiri tukolia leo tatuwe koboroso wasamariko ayago tuwarigania ayatumenyeiri ageretu amenyire buya nonya bakongo bocha busigwa itobwato rusiase mesindi yowe Kristo. Tatu sabe some bungo bibere erinde nuribaga asemero buriende gukoreka. Tata Nyasaye yamana asenge jo gwanchire nande na tirenere asenge njiri ngana lyao. Kato kora devotion ya asenge jo kwarigania waja ko koreke ryogeri lyana lire toro sia asenge ri kubali huse nyinge konyere. Twakubakira asenge ya mbisibi mbura ya twete ko moisonde na igoro asenge jo kudosira komenya burungu waja kwa okore. Ona tugoba kwekera lingana lyao turalireta asomo sangerekano na ndoro rekane toke asiritira Yesu yorma bolito. Amina. Kitabu ya Samueli ya kabiri, Samueli wa pili kurasa na wa 14. Samueli wa pili kurasa na wa 14 ndio naenda kusoma andiko. Biblia tubasoma tuliko ngainereria igebwa toboene otarweke kiao otarusi kiao beko. Tunaposoma 2 Samuel chapter 14 yebwa telingana itubwa the 20. Wewe mwelefu, wewe mjinga, wewe msomi, wewe mpumbafu, wewe kipofu, wewe na macho, lazima sisi wote tupitie hapo tusome. Fungu linasema Kibungwa gateba hiyo ndio changamoto kuu anatika. Hiyo ndio neno kuu. Sisi wote lazima tufe. Upende usipende, usome usisome, wewe mjinga usiwe mjinga, wewe msemi wewe sio msemi, lazima sisi wote tufe. Hiyo ndio changamoto kubwa. Aba ayekuacha ayeko ikaranse te na nchente nena umonyenga ye tukolia oligo ikarasi mutalala. Nigotore kuna mache aitekire inse embura ya twete mogoroba oyo tata achete kaigwete embura ya twete oyo tata achete namache embura ya twete ngatacha na mtoroche sagara nyiu no mukukonkorore kanore ni embura ya twete iyo tongo mna macha ale kebuyu ara so mutungi ara se nyongo ara so roche kago tirimbo kane ubi ari to kuyene mpaki kuchie sakurwa aitekire insa tanyare ko buchwa naende obogima kabwachire namano birimbo achie tobogima atuwesi rutisa na tooni enseri ntoto na wakana Nyasaye ligo lidio kweli no birimagega Nyasaye tari go sirio bogima esa tari go sirio bogima ni wakoroberia nga oria otamete tasirigwa na gwata na nwakorwa asare anori ngana deli nene andeli kong onyiga bantu mbabu sote chibando babu suirobori babu ke chinchugunse enchi wari wekekwe ewe kemikeri tangani egunda saliraba ewe kemikeri tangani esi yobwanso bwa kweri tangani eko merakurunse gotira imayaka korosira ndenchugwende etane tieri entangane kwa begeteyemo Nyasatra ko sibogema iga korosyo morobe na debo korole muri back ko chaso kwa ni kweri tangani ekera tuasa de tiaso mugondo iko tuanyo to kuragire kwa kare na kare ekera barasa yako rwigoro Yesu bakaigwa na ise ana hande tikata tangende mbakwere kwetera sentere yo musaraba
elindo yore ngobokoragirirwa gutiraso gusira kwa makweli ari mugondo na ndanya ore nsemo ya kabiri yo kumureni back to normal ekora katokurira muna bakristo twalira tugutakuna twalira tuna ntobere mundu tumatenga ate next page na nero muntu video rarire which by the way lakini ngenga nande obina ba second chance onyo video kwete ogotenga hi oh my god onyo nyota kwana bo igorone yaje hatuwezi kukata kauli ngubiri amelala kama mjinga atopa hapana sisi tunachua bili alilala ubili alikuwa na wakati mzuri kwa kuishi kulingana na mapenzi ya Bwana. Aya yetu tunafanya katikati hapa ni ya kutatanisha tu na hakuna mahali itatupeleka. Hivyo umo tunaboka endense na ndio mwenye jiko kombolewa burutisho kwenye kari ya kwanza. Yule ambaye alikuwa amepata kulaniwa apate kuruhusiwa tena kuishi. Hivyo mwa ele tumao kwa kenge ndasalira wagekwe kimanyako jikwa makere tubu kumabwa kabela sabantu. Enyekire ya moyo wateko okonya. Lakini kwa naliro bayikwama yakobege tuma ogosamba mubuna ne batatu. Ekobege tuma ogosamba ekiko ko kiri kurwa senyekeyemo. Na ntuko itoro kumabwa ndasalira wabukiro Yesu goje tubuki kutwaye kuri bagaya kabiri. Onye twarari tasoko semeria usunye twarari tase amakweri yo gusira bakana nakare. Igo cyanga moto ne yawe n'ikina ki na kitobo kikorara. Korara. Igo nayo wake sabu na ki ogwakira kuichurie mukutano musogora kumatenga Yesu goje anytime onasa itwa. Anytime onasa itwa. Kojango to ali ogirigiya ukona ni ochiaria ono li asinyire kurugora nti makolia beria kolia mariogo dili koira na kiara obobeboro obobeboro agendera matukarenga timanyeti ikikero kiengenja sende no komenya mana nya satagete igo into twensi ukatokwe ule bande go chiaseriroba yakwa yagunda tamanya ko sokige ntekege ni keta kireli nyansi nyasiremenya kukirelia boge omote manya kwa mali tunda kile munotanga ki ntwere bando chiko samba kuba senyekeyemo ya produce many kuba so monto yomo obebugata sense kuba so monto yomo ayo tukanone libagari yakabere yukuruko bana banyasai weta twarari la so muboiga tugwata ko semeringa Yesu gocha tutaingwa mbinguni wesa tikabakonye abamuachira mumanyene sababu enene nele lyo beto moyo yesa ko libagari yakabere unachekina abe myaka ya beremiya ababaraje kanisa na iro sienchira nfika kwa umaganoto karaisi kwa abantu bato kabagukorera buya hakorera buya ntuko be kanisa tobe kenyoro kuna abantu abakinga tumanye ngenseye niyo egoeta na kuna dunia tunangoja kwenda sisi wote iko tukulia lero yasaba konye mwana Sunday mission yagera mwacha na makweli along with this be makuri ya amanya ukakariri ekera Yesu ataracha ukatokwe Yesu gocha yako yasiria ukuba kuri kwa yako sire tonyorogo gwa kabiri abo tukukomenya tubwatera mugasutari mbero wengiya ukuba ngo tayo kira montanti toyo mwabo ma ono corona nere ogote bigo mutakuringere nkorokonde otebunga nkwaneria twale ko nyinyuntana twasagusana ono obobebu akira sense asinjo yebibi ikasiri tukuria lero wana MC nawo sabanya sato konye to understand a mission yo kuba waita singa kechi gatora so moika ikamaje ga itekire to koya bucha omugabo akire to gwakana kende nya saira ni mumagega akine kinge tongeringa ego to alibaga abatore moyo tomenye kuringana no kwani kwa Nyasaye tusabe mtakatifu Mungu ashimilele masaa haya asubuhi mturuhusu na tumesimama hapa kuweka neno la msingi kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya kuturuhusu Roho Mtakatifu na sababu ya maandiko matakatifu yanasema sisi wote lazima tufe. Maji yakishamwagika hawezi kusoreka tena. Tukishalala hakuna njia nyingine. Kama tulilala kwa mkono mbaya, pole na ule wetu. Kama tulilala kwa mkono mzuri, siku ya kurudi kwa maringoni tunakuja kuimba haleluya. Wewe ni Mungu tulikuwa tunangojea. Kwa hiyo masaa ya maana salia mpaka siku ya kumaliza, simama nasi na ndio ombi letu katika Kristo aliye Bwana mwambesi wetu. Amina. Ya mono morisi asoko mwenge ekwa ya kia boera njumota ro komo boro kia bagandi
asiwagotendinekera bagotera. Kwa hivyo naomba church choir ya Kiabwera mtembee haraka ogotera ngori gogoteng'anire sitokogenda etabe n'amakweri etabe n'emechando emenge etabe n'obororo ense eyo ekorokung'a igoro enya igo abari bosio n'ekwaya ya Kiabwera church choir nabo bataete gotera kogoteng'anire ense tokogenda etari ense iga tobwate emechando n'obororo n'amakweri.
Ngonga no mole bosyo asaba songo asiti ficha basongo no mukare. Biamano kia wira church choir so gatero kuya. Ngona toko nyora nando gotera konde. Kurwase choir yarugo was Calvary. Yarugo basi lakini kanisa yabe ko Calvary. Na buto choir gani Melody choir. Welcome for one item. Wangu wanyamubwate USP toe nyamubwate simi ndagocha abande bone robere riga kerawa ni abako na wepanga abona ariko bamanyinga family members nkongo subare no mitagi nes kefa sabawe saransa abagani bande bonsi ebirogombira ebiya abantu baminto banka imoma etekero magani achire na kitokora ibona bonge anda tako basaba ande ngo banyuringa tokapo atire ara speech siga nkwano nchiyo egekera ekenene na matera dokorandi no bosaba diamono tiato e Calvary egose Glorious Melody Choir yaru aribo basi eto watero komo antuma ko batesto kwanda uchi karibu wakitoka Sabina naro tomo watera na eni ko aribaga uchotera watera kwao.
Thank you, melodious or glorious melody singers asogotera koinopia nandibono narangerio mito Sabina kerako nagocha konari ko bamanyinga chinyomba cyoba chenu chire kanisa amaiga enyera ange na inchase ngokwana ne abangina n'abana baiseke neye koruwe yere korumate muno komeraiga ne abagaka n'abana bamura kolendo bachenu lero ntobwati nkwanoga ntobwate kanene na matera bunaya na marandi bona bora cyo cyane nga kinta ya guri bagaga nkwane n'abakwani ntobwate baisaine bachikire baja kora obakolere bweru tukori alero ibona tigange oyo mitosa vina libaga atero komo nande mako batebie kwaye gocha lakini umoja Karivari mnakuweka abana banyasaye nwetora sama be tukwana niga asoko bako oyo nyibwete seri oyo ligo ikakoroko bako iga mone na bakwe mbe amana nyumantara atara niga nkogania oyo to gaigo nyigorere gitabu kya Yohana 5 ya ngoenda bwangu ndo mwenge 5 28 na 29 Yohana 5 28-29 Egoteba iga Timo kumia saya na kiensango chere ekera abantu bonsi baraza chimbera imebara iweri ogiria Nyasaye na barabwo na basoke bari gokora okuya asoko boki wakwobogima nari gokora amabe asoko boki wawekina ensango tere bari bakure bunayo ninteri okure bari bakure batindekirwe abarenge gokora amaya ngabo boki wasobogima abarenge gokora amabe baboke bagenda asekina ayamo na inta abatele moyo twachira matanga yori okwete na asara byote nene na asobuya wose na asobobe webo lyayo manene ekyagera tinga kityakolire ki kyalire igatiga twebekanye ekero tobota korero ori okure webo lina ki eraba ninze sabi
gwa gose naso gosira mbiya manaso gategerera ande bana ko basten na gotera oyo manyete na bagonteres ndugu kuja kwa Yesu saya tani usisubiri kesho kwani kesho si yako ni wengi kama wewe walisubiri kesho kifo kawachukua kabla ya hiyo kesho ndugu kuja kwa Yesu saya kani usisubiri kesho kwani kesho si yako ni wengi kama wewe walisubiri kesho kifo kawachukua kabla ya hiyo kesho sasa wangoja nini mavuno ya kupite utakuwa tayari ndugu umechelewa ni aibu mwenzangu raiti ungejua ungekuja kwa Yesu mapema saa inayokuja ndugu tutazunguka katika kundi moja hadi kundi lingine kutafuta wapendwa sifura kuwakosa wapendwa katika uzima ule sasa wangoja nini mavuno ya kupite utakuwa tayari ndugu umechelewa ni aibu mwenzangu raiti ungejua ungekuja kwa Yesu mapema tukifika mbinguni ndugu tutazunguka kutoka kundi moja hadi kundi lingine kutafuta wapendwa sifura ukikosa katika uzima wa milele sasa wangoja nini mavuno ya kupite utakuwa tayari ndugu umechelewa ni aibu mwenzangu raiti ungejua ungekuja kwa Yesu mapema sasa wangoja nini mavuno ya kupite utakuwa tayari ndugu umechelewa ni aibu mwenzangu raiti ungejua ungekuja kwa Yesu mapema amina mkiwa se Yesu bwango tiakona wote bana umoja karifari gotera bono biko gotera igansa bagokora ntonyoro mukwani ukabere ekoro mukwani bweritangani na rwaroro igo ntonyoro mukwani ukabere
Mukorokomo listo motwere. Nigeni naye ndo kuja kuyariga. Yamono mmoja karibu kwa wimbo.
ingomanyetore vashoni bose bono nechitukire bamura bakoramina chirongire ndabasike bakorabeka ya ore vashoni ningo ndio mono sana kerubo yani umoja tarifari kwa hiyo wimbo mzuri toko nyoro tera konde umorisi korande mervia sinini tonyoro gotero komo tumago kura to ende program yo kurandi kurwase mzee Zakaria Bosire kurume kubo mwaka inga yari mwaka no gotera tobaze kongi woriye kukuranje ogotera uratera woka mwana kwa maskani ga kwanda inogotera bona tera ogotera Itawa na bako ni masi ndiamo. Ende moyo mwezi kabisa. Wali mwote tokoro. Ono mwana ono mwote tokoro anaanza kulira. Lakini nda senge yabe kugo. Yante rango gotero. Abarende ebindia nge bika byange kubwatwa. Yasaliye musabibu. Asante, yantigera. Ama kweli mwana wako mama moyo lakini uko mwana wako na kuru waziri no litali kugusa ya no litayura kusurukere uwachire wachira asante leo vingi vile lakini ende wapi kana ngwana haleluya amen ono hotela korana bora mbwatishie Yesu naye umusani naende ugima Chano konye asa matemwa goikai enda monanchem genda monanchem asenda monanchem asema tuwa kwa na tiyo na usikiro mwana bagwe wana lende mchomo wako ulio kana kuruma kwa bali bande chingu haleluya mwako Zakaria taliumuya mayanga mbete miaka lakini yekengo materia hapo nyuera haleluya mwana na bande karamo cha moko ulibaga nyagwaterunga no gosaba na yeigwera saba kwa wakati huo ningewaomba mjitayarishe kwa ajili ya neno kutoka kwa mnenaji na ambaye ako karibu kunena nasi si mwingine bali ni mzee wa kanisa ambaye anajulikana kama Tom Otuere. Tom kazini yangu shida ikanda achenko ererura ndine 30 karibu esa nitaisalera nande omurandi na baletere mukwani na baletere lore bwe chimba chero ona bagaka kisokoro ne chimago koro chirikira mu maete chimba chero motokonye kuna ndu abana bake toko bori uchimba chero ndori komanye ono omurandi karibu ibane riao tiganyire chinga kiechi asengejo yuko basuri ngana omura
nare kubakwani ngambu yamure ikiagara muri buya abantu mwikaranze ta abande baruwari tubugwata mariyo gaseme buko bagajete chiza chike banywe igabanta abanga barama wenche nonyo bakire asenke yanyorirwa muneri wa muri nene asiri tukuria rero omugusini gagataba ngoma kigo ita tari mwego kubara ngoma kigo ita tari mwega okubara igeminatinga a personal experience omuntu olino manyego nene nere okubwa basamia no basamia ubwo mwegwa na bubura akonja abantu asenge ntiyo komenya kwabo asobosibwe inse ngoma kigo ita tari mwega okubara tusabe omochenu tatanya sawo mwancho mete igoro biyamo nande mbiyamo no kegima ekegwa atusangire kaniriya iga kuru asichingongo awo asenge juri bwa muri nene lyaro kanira asenkeye iga nekero tuwakire asenge jokore mi abaminto nabo tuware gusabanga korancho bare mwobo nene bokuru asore oba asega tita setukulia rero ni ngana ya toretira ebe engana egotwegeri ngana intwe ekereke mo ngatorare ko tero tokurara na kiturarare kaba mona itu gatura egira malika machenu asirite Yesu Kristo ero motorito amina igonta jete toligeri ngana mego tabanga tough times chingaki chebo kono chingaki chebo kono Even the we have indeed come unto a serious time, worst in human history. Toekere chingaki chobo kono wetani omugano gwense ko baroro. Amaene bosobolimo. Igonta yetobote abanga na amaene amachua. Na chingaki tuekire ne chingaki chobo kono. Chingaki kitanya koba naende ngakiende. A time of the end. Chingaki chomo helio when the leaders' times are before us. Ekera makono akirenge ncho agenderete gotonyemerea. Gokire teiga kwebunga muswati minute urali. Gokire te kwebunga mumwe minute mukiro. Gokire te kwebuso utimukiro. Gokire te kwebunga nyoko utimukire. Gokire te kwebunga moidio akorire gentoki. Otimokire the last times chingaki chobo kon chingaki chobo kon life can be difficult na bobo juma bra bobo kon life can be difficult na bobo juma bra bobo kon asere na asende nchirakiyo muna mwekaransitinsa abandi mulengati go school mbaye mwekaransitinsa mulengati go moko lwanki abana bakuchikulia mbaye mwekaransitinsa mulengati go moko ne yachiwesa muchikuwe mware tough time difficult time chingaki chobo kono life can be tough na bongo watu sabu kwa menta watu mara lakini omwari chimulia kwa gentoki tilivocha health problems ama weyo abuchita asobo kubwense. This will attack us without notice. Ni kama wera gotochera pakaliya barugwaka odi mawira goja zabantu abantu baruware teraroiga natanganyora n'abantu bafite pressure soko vuga kwa pressure igobora tuswire bora tako kirali tukaserinde omuru wesukari bora tako kirali tukaserinde abantu abantu bakumya ko jaza n'abatanga morandi kakino konyenga ngiye ko kindanye eribe pressure ne takora gentuki tegenda iguru abantu nanya ko bamariyo bari na ara amanyire bakonya kunywa matuka akanya akora gentuki akoja gusuka barenga baru ate urero pressure ma
mbaenga mbayo kangana bayo seni tubatayo tiyebengo abantu abandi baruwarite pressure chiarisa chiagetira abantu okorengera yokonene mwitani ali asukwende korengereria abantu baruwarite muchange mbengera amarwende family programs kisegi ase egatia abagaka n'abangina n'abagaka abangina mu n'abana abana mu n'abagaka abagaka mu n'abana muntu amata yatenga kingaki kyabono ekyabeire kimbe mariyo mwana nyomba ekisegi kyoka umungina teba kababanda teme erindo wajani evomente kane omumiro akome nomo minonde okomote nomo gako likyagera ngire kwa takire sanka ejo kondanda akore obe ndomo bekere indari kibe shenzi alani inka mumira kandaka akamu akelyo munari nyuga mora kanse ko tokogoro akata kumyoka njim komba ndeke njim oye techo chidinka agenda tukoye ndira letaka tigendo komeko koro taruzi yoko kyabere gai oyo mero ko ebiryogo atikono kiromo wake kyabere wako makodi kwa nkoyo omo mino yakagenda agateba ntera omo wako ngonkora abekire sese ndore na kyaka gendo na kyakaba akanda akabekire sese kaje bekire sese karia muna yali kakanze ekarama nanganibo ekamimbe karema naiga ekarama wakagocha kumwe na kamuligere akaja kuyeria mariga kumuri nchyokorera omo wako utyanga to mlango ajetangana kwabere kwa wankora mune nkoyo lakini ninchunga teri titukulia rero naye bwije wanko bekire naro tindara ko bekira cyanda aratemere tuko ndana cyakoba njungu oroki komuntu karene sukunu maiga komatorora oyikangana akoze gentoki otombere toiga umwako lia karigere era karera ekero mukungu akorera muhatanji akere mwina era nkorera hai omo erepi akabato mungu yako bako akameta yomwina tilatwanta nebo kutakira rero yazo koregentoki twanta nebo kutakira rero ngoma kanchana kutakira ndakiyo paka bono iga na bakato gentoki kanta ine munareri na nyamburi areri na nyamburi naenda kwa mwenye areri na nyamburi ngoma antaine kama chanda na peta ekero ya mati kwa zunda kama buati ore umusata ni mugungu bamenyete umusata ko umugungu ayenda ko bihimba ayenda ko bihimba iyo minetinga wanta bindo ko zigento kibanta bamba buana yi yiti twesi yo kwa zigento si arenjo na kio mkonya ko tabanga we have indeed come unto a single time once the new ministry the time of the end when the believers times are before us tough time singa kichoro kon ekero mugaka no mu nyamenyete lakini batiraine abaka nyoro mana bange umate motiraine no nyoro muramu manyako manegente asata mura manyako man mutata manyeleo aba muramba mura mutya makogo ndayo ndema kiti number 1 mokunguki orega oranterina abana bajya torotongo barikurenda yaye abo musiko murabera ndetse kumenya bari mu mako yo bamoto mukyo bakogo ibaba tabina ndo nena ibaba ndabo mamenye ndabare ibamenye katiba divorce umekoni umako tebanga. Many families these days are broken down. Chinga chibinga chamba tukara, echikata gendoki. Chibinga kata between who and who, between husbands and wives. Ekatia basata na wakungu. Chinga chibinga chibinga kate. Chinga chibinga chamba tukara, chiabueka niwe,
nesati omuntu akobeka egire kiusi kyaye kyagotire ekero kyagotire kyatibokanire ndiyokoba ebitanja bibiri butaka ekemese ekemo yakora gentobu bibo yaroro kinka kyamatukaya nabo kyambere korokana igo mukono magotewa what California was is Kenya today eke California awenge amatukaya nebenze tu yabone kote gentobu ele na California arenge obo tiganda okonene kwa baraka n'abangire yibakuwa rendo abana batigara bari boka n'amatukaya abantu abange abandi nabo bamenye taigo omwana wa magari kanisa karanga tebaiga I have gone I will never come back and never waste your time to look after me na achire tibakoragento tinkoirana na nditosaliza chao kokoragento Komija akagenderani. Ekitabu kwa homa ya dunia mwalimu akisomere umumuraya maka nyomo mwencheri akamureta anka na bongi na arabina bataranga mumurone leta mwencheri abenguruone mumuraka leta embuya nyuma kamo ikinka babere umuntu pako ikira sago taraiga amwe bakiri na irobo koremeremo umuntu nabugirana tiyangu mukitoke na bitumo ngene betwani yari abana umuntu nemekira bano kagenda na mukongojo hoje bikororo mukabo muraka manya kuliga byo umuntu ngejerani kode kama kubonye nki ngabu yaje kuligiga nki yaje kuligia umaye taga tejo musaja na ikijuka turakore no kolemengo tokale bintu tutindeke igo bakare minguru ekere bari minguru bakajatu umuntu bakataka bekururi kuchya sobuina umuntu bakabari maruri na imoko ngira baba kururi ko umuntu kuchya sobuina bakamukururi mota ako mutadenza kerona akulipi umaye ko ngira senke imwe kuchigombeka bakakururi umuntu bakabete ngereri bakatugerera ore moyo kabatu ore moyo umanyete kediyo sima na kyako yento ekere bakora piga bakora obuwango ruo bakarusianga bonzi bagako minyoka bakatama bakarero nganda mwenjesi bakase wali nazo bakiete tough times chinga kichoba kwani omono okorenda enda yawe emetienyi kianga kwa kintu buyabu yoro na kigeta yeti tidia reka nikola muntu nanga kora gentuki oya kachitege chinga kichoba kwani kasama tukaya ya what problems emere malisa abantu baokora abantu batemba ine yale ndio sikuwa kwenda kazi niniga abantu kurumaira bali bakumye kabisa abantu batakumukura what problems ama tukaya ama haki pata nena abairu bako abana babo gento liya na minyoke tinga oya todo stocha kwa gento toto kuruga umwana dana tindi kwa gento naisano nchikogora ewe toji kwa naisano okora gento ogenda ama haki paka nyumba resitore ama haki relationship problems kubwama tuwe mugaka n'umongina amona abana mugusiate na bwanji bwa mweri ko musunte gwakora gentoki wabura ainaro aikire asama tukaya yobo konu ebe tabu kemera ngani ikomini sana nene kemunga yakemo igera tabanga mwanya bantu tabakora osyemerereryo nanga kyoguma bwa ebe chikoba lakini mariko agoteba we may make our plans but God has the last word na potura kolemerereryo ya itumtumna mwanya bantu lakini leo tadi chiwu ndio maana ni moyo nyasaya if we want our plans to succeed onye tutatemerereryo tekerane then the Bible says Proverbs 16 verse 3 amarikama nyagoteba na chamarika agoteba as the omonene mirimo yao
mutweke omonene emirimo yao Oberi yao. amonene emirimo yao ninyakobere gusesenigwa mutweke omonene bentoki emirobiriri yao maite mwanya bantu ngokora ari emirobiriri ere muno omonto lakini emirobiriri yagokora teri ase omorobiriri omo onyasaye bono nkiamarika ateba onye gotete koba onye ikeranyete ase emirobiriri yao gokora kara mutweke omonene emirobiriri yao mutweke omonene emirobiriri yao. Ask the Lord to bless your plans. When you are and you will be successful. Not only you can carry them out as a Kojabogodi. As a Kojabogodi. A type of Kia, are you? Is an Nane? Are you San Nane? Naki, ever. Tough times, still like the Chavacom. Tell me, I'm here. Tiba suka programu yande. Omuntu ndoche bono. Omuntu ndoche bono. Ta konda naende no nyang'aki. Mwema yutumu omuntu okuroche bono. Na vera abeta akoro no nyang'aki. Do you know that? Mwema yutebo. Umaite nkura atutura matanga. Tuwarigiri njiri okwete. Tuwarigiri masaigo. Tuwakawagento. Tuwanda tuikaranza. Nande tuwaru asahu. Tutabuati solution. Tutabuati chibujoka menya. Lakini tunaitinga. Ayo manyene ninkore bono iga, alma bitin kore gento. No ndore bono yesa kachiamon, omoro ko batondora. Oyo mito tumekita hadi vili. Iga arende mambi, lakini omoro bataka digendo di. Taro chikai. Bona ya nondoche. Bona ya nondoche. Nje ninkore. Kolende buango nimbe tinjo. Kolende buango nimbe tinjo na eno betego tojo. Ekiagera makulia kemba kiranguru nanguru cyanu kire abasera atakuyera amakwire keragocha tari kumanya ngayo ningo tari kumanya no gwate kibeza tubati wese tari kumanya no mutambero tari kumanya no muwene tari kumanya no monatu tari kumanya no monyerere tari kumanya no morabu tari kumanya no muwamu ekeragocha akorentoki igagocha makwire akemba keranguru nanguru abasera atakuyera makwiri atakuyera kegoli nteba ni mayanga musikoneike musikotika. You can be alive in the morning. Naboko wa moyenga kiamani. Muna marikago teba ase kitabu kia Ayubu 34 Mungu 20. Naboko wa moyenga kiamani. Mara watuyo oko wa moyenga kiamani. Karimu alengana wate ndo biamani wate ekare koleka ekare yoreka amaraisiko konyeyaneri hono ndabitari ngatogo mutando neka ya butukiri amaranisiko operation ni mwetari tayo wiki nge makoli ke munyagitari wiki ya kabere injuwa ngoi katiata esune kogenda etenete kobore kita yakane komi hesan njira rokor omonene yakwa kono rama abera mbiri ndero onye twende kirentera akora ogo kirani onye bugima onye libagari yakabere estime gacha operation ekaera kusa 3:30 ya mama mpaka saa 7:30 ya mugaso igalero niki nabongo korabero mambi mara wataka digendo naboko ndabero mambi mara wataka digendo tunjo mperaji saa 4 Mungu 20 abantu nigo bagokwa ararimo nigo bakonyegerwa botukugati basira kegima ari bare nokubua nigo bagusirigwa kotali n'amaboko amwanya abantu bagusirigwa ayo inye bungo shiri ekubwati abantu bakonyegerwa botukugati indi abantu bago mono statistics yako tabanga abantu bala kubutuko tali mugaso abantu nabo baranyare ko bamoyo na abantu baranyare ko bamoyo ngati amambia kulende morogoba taraika kwanyora baitirwe basirire
goita kare na kare nonde tari okubechandira onde tari okubechandira obitare moyo ngakiyamande egari ya mukote marago abana bombaro miyo tinya bitari kira sabata muwata buguma mbako tigento igende kikirimi ngo mutera kiro muika tarenge marago ngakiyamande tarenge moyo lakini wewe si nao hapo wapi sasa wewe ngayari tayo asemendo yaki isaya isano ebungo 14 obi tali moyo bona ya tayo izinoronga tayo naye narora abetobo nabonga abetimbo asemendo yaki igama likago tebanga ki isaya isane bungo 14 asayo asaba kure atonire na wasa myomonwa oye wetania eterengo na bari no bonene asomo chiyo neme gandera aroro nebe buruburu na bonse abaroche ndemeraye mbatiri mbotuko kiasa wo longa timwaigwa inki mwaigwa inki motaiwa lira bali yakorire gentoki yakorire nande yasamiri gentoki nimore sebunza nimore buyanza yije yinu lira bali yakorire gentoki iwonga ekero chinga kichia kogire Nikia malikago te First Peter chapter 4 verse 12 to 13. Igego te baiga. Friends, abasanya when life gets really difficult. Kokoro obugima bwako konyide ayo mwako. Kokoro obugiri bwako konyide ayo munoro. Kokoro mutanda kokonyide yendo akokonyide. Mukoni akota don't jump into conclusion saying that God isn't on the job. So basa ko tuma ko minyo kanaria ko tadi asa tadi ento giege tadi aseme. That's the time ya sahara munai. Hallelujah. Nidimo wetu mwita yochire. Awumra abuli nanya sahara inge ekro biya ko ento ageko atare ko mokoni. Ya no arenge muna arenge ekero keria yesa ko bambwa ekero sa ko bambu yesa na ko tegento no arenge nani yesa no arenge yesa ko tegento asare adenge ekero biya gutimuka iga bana banya sa asoro korera manya ko te banya sa ito no muya ekero muya iga ko re ko te baiga eketo asoirwa mono ko no nene asobe kuno ko tore na borobo iga marika ko te baiga kitabu kia pete entangani isano ebungo saba pete itangani isano ebungo saba na kiru ko re teba iga marika ko te baiga ekero asoirwa mono ko no nene iga marika ko te mutwe ko gwechanda kwa uwezi ekiagerere niga gwechandra mono asenenju ya ino. Haleluya. Mutwe ko mono no gwechanda kwao ekiagerere na gwechandre mono gwetania. Haleluya. Gotiete sato ko nya situ kolia rero e familia yasiriro omino o gwechanda kwino mutwe ko rori nyasaye nyasaye nabale mie munera ararore buya asite Yesu Kristo motoria omo chenda ati nyasaye mbia mura sikinga kigegwa kwa nyamu ne tuto samarika macheni ngano nyitinga kiji jaro chinkomu ogwe chanda goitoka turago tigere no tuwe chandere sise ne familia we ajere mimunera orarore buya abasani bakira asenke koyote ngora yabo oba sise ne bayigo bali ne ndo ba ata sikisa mo chionzi asite Yesu Kristo motoria. Amina. Nyasaye basisi Kyawera church choir ajerera motera watera erinde tomako adase program rinde watera to watera ngurdo watera okechitaya
Nchibona wangu. Wanaokuja ni Kiambera Church Choir. Ayerera chinga kichachire mona ayerera ngotema ngo kwayerera. Inchi
Ekwaya mbia na sogotera igangari ganio mogeni ura atoretere announcement yemo maiko baira sigitambugiro kende monena bakwe noje twansi no tora igankorera tore nabwate announcement nkego natete kora beka iga abira nyarekana naba minto maroro babwena to goicha matanga kara kini mbaigeti maroro nyalo chinsemo cha Nairobi garia chinse cheisiko abono squeeze ero igetore digital anto atometu kurungumbu ga Arlington Texas to te beka matanga ya senche ya live wetra sere dia ito nabo igo asensemo ya YouTube nabo imetandao yonsi ntore live igo onye kobwato yomino ole chinsemo chinse cheisiko osena andonsi asara vere nabakonyara kubaka kutubwatia asenchira ya live Facebook gali no tore kwetera abagusi Global Radio asensemo ya YouTube abagusi Global Radio no tore live gabo igo onye ondeka rorogwe ntoko ikaiga gosoigwe tenga na ikaiga igali asara banya kubaka kubwatia matanga ya senchira yeyemo ase eyemo sasa malitanda ko anangoro kufidelsi bojoge nonde abagusi Global Radio asante sana no igo ulotaite link ya YouTube na bakondro no ndoro gorogaria na bonko mutumira Moses niwe bia mono sana asogotangazo kukuya igo bono muno isaranta bu igo ali America igo mbatoroche wono ndaete ko baletera bairi bacha senkeye kolete ngora yabo unanatieka kubatangasira litangani ntubwati nkwano igeke ombenda areta bosio noyo moino raruo gosaba kwaniaba yeke ombeke onkorangeri abande igotora salute umusangerekano arabu monganchere moisaranse oyoyo makora masabo nande negendere natuansa no botoereru nande gokora tore no botoereru iga singa kiraroro abairi nkoreta beritangani ibakoro kunga all church elders abarisi bechi kanisa abachaga koreta ngora yabo ninungane timoche bosia mobwatu ne picha kwani abaya ino oyo marwa masabo nando matenchende omwango muna mogo changora igo nabokonyora nabasiekere isiko igo nare kuganinga egepindi eke giokomanyania abagani baje kurwe ngora nke irase chideka chinke twari gani umurandi arandi abagocha n'abarisi bechi kanisa
mbiyamona abalisi asogoche nkeye kwa abaminte ng'ora abalisi bakira bechinge nchawa abande barabairi lakini bonsi nabatokubaroka nga they are church elders. Karibu sana abalisi be kanisa nambiya mona saba gani mwachira somo igabuo biri rero mwensi pitu abari ganiri iwa marieta chaga mange nasi nywe ringo soma ne ringo tiga bona so buamo uno motenene bweri tukoli rero abairi mwache nkeye mwensi pi mwari ganiwe nande mwanchere kobera walio mbele yenu ni wazee wa kanisa na wametoka makanisa tofauti tofauti, na kwa niaba yao wakati wengine watapunga mkono, nitamuuliza mzee Obara, Francis Obara ndiye atafanya ombi kwa niaba ya wengine. Abagaka bone be kanisa bekanga maoko iga mwakwani una abagaka be kanisa mbia mono umugaka Obara karure sababuoka tunaomba. Baba wetu ishie juu mbinguni, muumba wa mbingu na nchi na dunia yote, tunakushukuru Baba kwa maana umekuwa kiongozi kwa mazizi haya. Omanene asikuwa turusiri na atambe kwenda ominto okori orugendo baria tigire mwega tata twagosobaire onyare kuba gukubasesenia ubarende ubagitere Nyasaye foncha mipango yote shetani kurwa senka ego yominto nyare kuba ugatiga kora ncha mareka bao kanyare kuba bakurende nkeria saidi ya yote oba usirio bwaba baba bare muno bateba ekyagera Nyasaye tata ugore shinkoro cyabo Nyasaye moikaso abarendero kwena kwabo omugando wensi nanyore trasura senchira abene yosaba ekerba gukora kuruga mbuyamuni kere kubarenta baikabuya nekerba kore machinka cyabo nande baikemu tatu Nyasaye sadi ya yote uberendi bwabo isaine keratora chinka cyaito kereto komorio nkerio yominta atigete na kiere tote mbunga omoremba nora jina lako litukoshwe saidi ya yote munene tuabere ebebyo ito na mmocha ito yotuwe na endo tigano gusali gwaito munene na ntoto likira mare yote sikatabe chempo kumubwaka na kale utakaporejea duniani kuchukua watakatifu na intua watu wasabira totoka Maria taito na wala sikatabe chenu na tutakuwa tukifurahi kumulaki Bwana Yesu na wengoni. Tunaomba tukiamini katika jina safi la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Amen. Thank you, Elder. Ngitambo kutenda kagenda. Ngeringa segati aito. Ntobuate abakunde kane. Abagoro kwa pasta. Bachaga kurwe ngora yabo. Kurwa sejidini ao. Libagane rieno mocha iga. Alafu yoma koro gusaba kwa niaba yenu. Nchibono. Onye korumo pasta. Kokorange runga pasta. Libagana rieriga. Njetindi mongiti. Inchuane korumo pasta. Oganomo pastor BAG. Oganoro Ruthlani, oganoro WSDA, oganoro Katoliki, igo Katoliki minetinga nabora nyomo fato rega iga. Inchuga no mo katekista nyo rega,
na igure ngana yorange na ase father na ena bogo chaga obwa tune bicha toske go chiari aba pastor na bwa sawa aba pastor wano kwani musangire kanoiga biamono tigange nye pastor yako robe sawa kwa niaba ya pastor wabacha pastor ande biamono tarimo ngitioma tonyamba anga atanganga nje mbona tagosaba. Thank you, may God bless you. Tusabe Nyasaye tata umwana n'umuiko mochenu asekense kigatorega samatanga yo mwana oyo yongosaba Nyasaye itu orento botoelu asenka yabo obo murayo obo Nyasaye bakonye begere kwege na Yesu Kristo umwana Nyasaye ulio iketa sensa sengenjebe byaitu kero yomo aonchoke kero yoma okorera sobo gimomoete erindo korwa sobo ikobwese anyorenga narendete okwegena ntumanya bantu tigatotebera nga turegene toje goikero otoreka wakali na kale obuya bwao nasabira bakore kase abakristo bonsi asensengima monase jikanisa jeito gaiga ekenyoreke bakwegene baokorera sobo gimobaete eline bamanyanga nayo basiseneti asebo gimobaete Nyasaye agosabire kuranja wa monentwe ase bilito gukora sense kubwa mono twabere bibite tokora elinde tokogwenere na asabire gotira Yesu Kristo Roma bori itu. Amina. Biamona wa pasta ngoma tonare tabarisi nare tiraba pasta ono kiombe kende nkoreta mwaro liraba kunde kana baigana barisi be kanisa babere the role model yani barure kioro keringa tojaga nando che kontinge meni ngota ete kukwana nkorio no sabati bona abantu ete koreta na abantu bamaskani aba yakatisa kegima bago chaba kwebichoyo mato sabere nanda masababo na mayana bako iweka yekore miaka yabone menge abantu bakurukunga kisokoro naba magokoro ba obiri kisokoro na magokoro obiri yakore sokoro obiri kore mina koro obiri ibagane eriao mpako wako uliza karia nari bagaga otera otangane sokoro usaba notare nge sokoro ayo mwa karia welcome mwako ulidia tera na iwo watanganje ne sokoro nara tingo sieke raji sokoro tenina bono ngobu atuore bichari asenge njeri kare kwa tera ono wesa sabo kwene ewa ko sabo kwenga kora iga mogaka togenda nanda sege pindikende. Asante Bwana asibiwe. Bwana asibiwe. Bwana asenge njeri no kwa kana sanga mbiamono esebionse byako liromate akulu wanja kwaye ngero mojo kuro nanjite sana igo utura sabaiga makwiri naro ichegwe kande iga nyaruka yane tangi gekwete ko ni uchimaine igo na chikura ru mojo kuro yo chimaine ndito ga ndo chiari bugirango ya rugo igo am very sorry igo ndi ensere mo igo mano naba igo na tigang kuneiga Nyasaye garo muyasi chinjere chai chonsupi Nende gago kora nasama kora garo muyakiringincho Tono esa ura jetenga tori kamaro ko biko sowaga intamanyeti
Mwana baba. Kavyo ya viaso automatic. Baba Mungu Mwenyezi Mungu sana kushukuru sana utaratibu. Kwa maana wewe ni muumba wa kila kitu. Uliomba nchi na watu ambao wanaishi nchi hii. Hata ngao wako nini kibo tunaomba tu msamaha. Kwa maana sisi ndio watumbavu kwa kila njia tunafanya mbaya. Ono kirigo na sabira mama tatu na saa tuachira kwa bakero dia somwano usireja kwa nenchi lero igo aguna aite na intu togendo. Ona sabira maremba somuchi. Amukiesa asi asa beko marembo bintu binde mbito ko ebisangi biditwa kwa na mbito ko ro imonya monyi bisire ko wa muchuri abo butaratibu usoboke una kange. Naita batoko wa avance tatangirikana utolende toiga chinga chichito buya ndikora kuchama tukaya ari kuna kuishia busi tukayitaso kuja kwao kuna asabiri kuitira seriete ya Yesu Kristo mkombozi na wayalenge hivi topi kuja kwa kwa manyanya mwaka ya sana kuomba tuko ndeta tukurangiriga tategerane kurangiria baisebiara nabangina byaro biri yagarongo taba baisebiara nabangina babo babangina byaro biri familia Nchoro familia Mochama Igabu yani Momwamba family onye kole isebiara osenyina byara obiri nabamu abo nibagaria ona rieri abande ngonta ibare ngangware gateba kikorera nanje nindo che bunanko yandi yepindi yeke igaba nangeriga nabangi na biara aba isebiara obiri nabamu abo yotinda akorokana nake businda kusino angena nje ngongoro ngorana muno hata nyangaresi nekirombekeri kiao naye ikire kumanya ninu narangeria ngorana nanda ibare chikorera chionchoro nabamuraro ombono moibure karibu bono wagina nabaka nabamasikano ngaba bagukora nkurangeria nde chikorera chiobiri nabamwaro indebuye bono kuserisirete indebuya kabisa ekerate ekeno omyo gatabuya inchibono ingakimwatinga aiga ininchu ose inumore imore abangina byaro biri babo mari babo mbaire bonsi babo mwali muchali sio mwamba bonsi igo babo mwaka chali sige kuno babo Samsoni mbera abumokoro kanga bana ono wese inunarangeriga baki wangina bana baka bamasikani buyo igo makoyo wana naura kubono akinda chenkoro kenche bas kwa niaba yabangina nabawakaba nabamasikani ndachengani ndobwate namonyerere kuruma yanga agenda na itima agenda umongina nare kuru asoko bokwana kuoborio oyo gatatu taroko bara kuru asoko bokuboriga mpaka namba 3 mongina ni manyire wese na imukyo ko koigoro ayenayo besara arafu no mwako ori akilishe abandi nende ndokoroko bokoigo mbia mono inchumo korere sara mongina ni maambi lakini wale kubata sama yote nganje ngoro kukerubo mambo bawani arebe usabe ningo kani yani sama liwo kwegure na abakwaniria somo gasaba no mbia more mwenzi na nyama kubato liete na wekora nyarekana yara abaigo ngotabia abana bane pore kyaro toikire bana chinga kichoba kon twagere bune bisita kago sita mandi ya sichoro maragoba
wano nditaye mungaini no moriri ebukwa batabana twese tutwachire bogeka igo bono tigatunyare koba togocarani na goikei torigereri igoro njesamariete nkoro kwana ke muntu korwesaka angari kori ndieterende nawe korawe ana ke muntu korwesaka mamu mwabari ekamba ni anejare go mwaro yata biguna tinga kinchiyo ntena wana bwatanga niga na tabire mwensi abana bane murega iga na baire pole tigato sabe bana omuya tata nyasaye twakoya ne iria somuga sobona nyasaye twaikeire bana torigere tiange nengegu omonene toto tiga twarigere iru musaraba tata bwemeganda etukorera gocha sore baba bana bakenkorera bare baba banta banene nkorera baro manene norote ngosoka tore korwa torine ebyoma birosiri na mwanya banta sama goko manene togo sabo torenda litukoligima abagani bara irana tora irana twensi otorenda sori tukeri tata ntogo chika abakwani bagenda data twabatie sama okao kero ko baji semiro ngaini ikorwa sore kyara be kamba kunyara makaike igora bwa sore asensa yabena sobuye bwa Yesu yoramo wario ito amina Erieta ndiamore mwekiga twatabonera bariatonire yasamire erigenda togotuira mwakata kurayana nchoro tayo mwana Teresa tayo ancha abaye bana bonsi tayo igorira bariatonire ibona ni jeriganyerete aye igoto na kurikinjira cyeito tobeke buya kingagitoremo Maria tango kufansi nyangarezi iganda korora nchoro Mariamu no mwana Teresa ase ika wana nayo tobe abana bana mukire murira egakogora nabera nyarekana omwana uri bayiraria igara abasoko bakwa munene mukire toro asinende kingendo cyito gekero korora no rwaye tigansabe tato itenya sawe igoro muno Yesu no mwikomo cyenu ayantata intuna abana baho twakira hase ke gwande kasenge cyo kurako mono biri saekera atogote no kware nande kirara lete no kware kone nyangi ya yeke ya ikire nyasaye atoitabirane yakora ayero umunyaburunge ababa akira nasenye cyo kore menkeye twese etora akore kurwa ogende na kiro yomo enkeri na nyoke sa mukao unyare ko bagokuje gitira kerasi ona getokorwa tokogenda singa na bagotigara kwanja kwati okoreke aserete yoto kiswe muturia Biamono abaise biara na abangina biara obiri na abamwabo sonanko abanko baretera nechikorera chiobiri na abamwabo chikorera chiobiri na abamwabo yekero mine pia abamwabo uwo mwambe ngima ngombe gete buya obiri na abata bamura bamwabo nabata chikasi ni cyamwabo chikasi ni cyamwabo nchibwata abana basokire igobona chikorera cyabo nchirega cyabo mara mu biri amana abamwabo mangara inyabe gete boronge angomo busiyo nkani rikorwaiga obuya twaba nabanga no mubusiga omo chichu Biamono okoranga chikorera chia obiri na bamwabo mbayo nabakere ndemana so tabaroro mwankonyire gochi naroro ngajyarende
Manene yesa wakwe. Manene yesa wakwe nande. Abakwa ni bia mwana sema gawe. Pole sana. Ingane ni dalili ya torrentri ga igasa mali tankuru kukala mura sabron kurunyali pale. Inche bwato mwana okoro kucheria omali. Bwanale. Ningeongea mengi lakini nenda singe je kisa ne protocol ikali kutumika ya tikomana na tebile ngambia mwana. Tikato sabe. Tato muyomo chenu tuachira sura sembara gobe asenye chokuriyo busibu wa utata. Tuamani gapi kalansa asenye choyene chando tata bwa mabera mangi kolende kaliera ya toleta gaisha. Nanda kalo yomitako ni bungo tebora sama likao nga ine nyange yere nene mono. Mbuya mono nyasawi tasenye chokwa agatire kiro yo moyo so ira sege tieki. Nanda tuamani nyasawi tola moyo nga tuwo kutika na tata bwe chikurua somo chiwo tata bwa mabera mangi. Oto tana no rwa kirwa ru moyo nyasawi na kiro yo mekara wiki kaya anyo mwana bwa molembe namo ganye tolo. Ona tuko gwanta kwa kola tata itole moyo. Oto ukolina tiga tutube na mani ga Yesu Kristo. Elinde lite yori mokiro na kwa yego nene imeya mabera Yesu Kristo yoro motolitu. Biamono ekolera y'omuntu mbiamono nande mbiamono asobosa okuya ntaraleeta egurupu ende naali gwanca mong'anchere abageni mbali bacha nandi bataete kogenda nande oyo omara omokubwa walisi alisi bwomali mumaeta okora na wani ekafandi gomo kubwa ya noara gonta etabageni abo bacha abosio ekero bachira abosio mbali gokwana onye bari babero yomo basabe igotuma ngamba acha kwa lisipole. Nasema kwamba wale ambao wamekuja na mnafanya na Alice kwa niaba yenu nyote mtakuja hapa, lakini mmoja atafanya ombi maana hatukuwa na mazungumzo. Kumbe na bwana oyo nande ndigere tigochia magani nare nara maega nabuga nganere kumbe abagani bane bawane kafandi baisaraste moina. Sasa wageni nyote ni wazuri na inaonekana nyote mnapenda Alice, ndio sababu mmekuja kufariji familia yao. Sasa kile ambacho ningeomba ni kwamba yule ambaye anajua kuomba, unajua si kwamba wote tunajua kuomba. Yule ambaye anajua kuomba ataomba kwa niaba yenu, alafu wengine ningependa mpunge mkono hewani. Ndio usabache mnaachire hivyo nchuba abasaba kwa niaba ya timu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Neno la Bwana linasema ya kwamba tumshukuru Mungu kwa kila hali. Kwa mazuri na mabaya Yesu aibuliwe. Tuombe. Takatifu wa takatifu, tunakushukuru. Tunakuinua kwa sababu umekuwa Mungu mwema. Umetulinda, umetupa afya. Ulijua ni kwa nini tukaingia kwenye uwanja huu. Mwenye ametangulia Jehova, siku ile ulifunga faili yake, unajua ulimweka wapi. Familia yao nasi Bwana utushughulikie kwa kila hali. Neema yako na fadhili zako zikaandamane pamoja na wale wamebaki kuanzia hii dakika hadi mwisho. Baba yetu, asante kwa sababu utatushughulikia. Tukitoka kwenye mkutano huu, Jehova uandamane nasi. Amani yako na ushirika wa Roho Mtakatifu ukadumu kuanzia dakika hii kesho milele hata milele, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Bwana wa Mungu tumeomba. Biamona wageni bawana kafa
Biamono abageni ba wane kafandi aba coronalis azichinga kichiga ndaite koreta abakoyo yo biri n'abamu abo bakoyo obiri abubare abana bonchoro n'abamu abo ngaimore bakoyoye ubiri igobono na kinateba nateunde nga shemeji in-laws both female and male di baganeria ino ubiri na bata baswati bamwabo bachiete umbaire na bata baswati bamwabo umari n'abandi bamwabo n'abandi mbari baswati bamwabo bale asenka yo mwamba abuna arangeringa all in-laws both male and female mwale skaiga analiye kwerende yura abwata buya igo biamono ay in-laws wa morochi bachire ande morochi na bairi abaya ona sa bairi aba umoiri nare angana sabe lakini timu atiba gasabe waronero gusaba kwa niaba yaba kwa robiri bantu bagaka alafu no mongina oyo mobete para koembariri nekere bikere matonto iga nesuente ndabu nero gusaba kwa niaba yaba ngina ono nganchira bairi baita bande muna murabaya mwake saluti ababere bo kanate otigare bakoro gusaba ndia mana so koigwe na ibuborio mongino senera gwatigero ayenju saba kwa niaba isa no rio monene oya tiganero monene ay amaskana maya no sabara ki mara bandu no saba tia mana tigata sabara ki umiyo motongi tata nyasayo yoriguru mono bia mono manene nande watulendire nande twikira ense ya bene twachire kwa bamuntu poro monene tatu ito bakonya na kubwa mono barusiri obwa bonene babwate bia mana kare enyange yagendere tera singinjiyo bia bwao twachira sore ntubwatikende kiyani go twachire tole merike muika na kubwa mono tuchino muiko omotenu betigira sore se amabera ono mwana Yesu yora mubori ito amen na njira senye njumate badusaba mwale ko ngachita ikaibere choka nkwa nali ngalimo tindiko sababu kwa nande Motiga kwa njira ikaibere murandi ndende ibere njiwe wa abaku Yesu Ega Yesu ayoteba ngochae abale bakumwa bamatabi Yesu karibu abande bale batla Yesu karibu
mumuroma naro kokua safety asenyombenke ntenoyo kabe nomo koti naro ono murachi motena sabungu sababweka natuoneka leye iwa kangwale yatekamo iwa tanjire kaibele tau kiabarwati iseko hosona kumasta osantu yisura manya grande kile komu grande kile komu oswatu bero kanora bana oyo nakaya oyo akatikotenje yoyone era moyo kwete nonyanda roiga sikanisa ntiyo baraleta abana bagakora ona bayigwete bachenche ryabande wawatareka seneyo ole abarani babaye bikondo abarani babaye bikondo abayisi mbayo kanisa teyo nonye mutege chobo mane mayo lakini morio amina kanisa ya anera alibo basiye enere kanisa tunegore kanisa tenegore abana bunkorande nabonkorande nako liga ntongangete obochinga oboli ole watoleke otoleke pi obochinga mukata barangi bali muamwa bande mwe mama na balisi akichingogo situmbavu lakini motele kimosabiu lakini abana bandi bokoze kungira yiga jeno murandi pita ni toilete ni mwamete ni kata makuru ni kata abana bane tunego mwezi timu ya nina tata digere tata mami yoringa nyagenda tena igoro meseni nasao ito mwene numbo ikome jiri yeso nakula kiasi ijane roti asaiga tuwa ikiraba iba itomero hekaba ago chikoyana tuwasabi yomolembe nenkeye iga yoyo ninto umari atigaye nabamu abo nasabi yomolembe obwancha nesiko likoira nga Nyasaye asejetale Yesu nasabi nakoyena amen. Naroja wasike rama seni kumoroche lakini abanta imono kumbe naye kwala tuwale timu yao mate timu yae romurandi sana kurumaga iyantenga moya chita ikaibera randi kumbe mbama nyete tigatoenda se grupu ende biamono abakoyo Adelaide abamu abo ababono ngoreta neji cousins Chobiri chikazi ni chobiri chikazi ni chobiri ndati bari bagamo sabe murambe atendio nakini rende andendo che muraba nene mweta no eno muhorana ando che ngatori ya maweze ko nyengera timu enengi ya lakini chikazi maete more mokunile sana more neri yanda mono lakini rende mwarabu na chigurupu chirichinde chiakora ono inu mogu wancha kusaria matanga ye kasi ni eno magana eno lakini ntaete mugitera matanga ye kasi ni eno buya aere boronge chikazi ni narange rinechi yako ruisiko abankaga kora ire ngora kora oyera chikazi ni chia yani noroche abankaga bari banka ngomire tikaga buo mwamba family inu mwaja kora migu kina Daniel kina Mbera kina Wande inu mwaja kora migu lakini bono chikazi ni chirichia ngomwa igure abanje muroja abo bonsi kero montara kwana no murandi narandi ogotera babwate tera bono no kura gotera oyo masaba subati asabe
Noyo onda asaba mura, asaba gaka, asabe. Kono liba gani liyo gotera. Igotinda aba maiki. Mogo kora gotera, bas. Mbae liba guri ogo saba asabe. Gotera. Ella mo ibere sato. Otera ngolende rete na bahari chini ya bustani nzuri tutapumzika tukiwa na Bwana Yesu. Nishangwe siku zote, hakuna shida tena, huzuni hakuna, ni furaha tele. Tutaonana na ndugu zetu waliotangulia, tutafurahi milele na milele. Haya, haleluya. Mukura wakira ngambia mwana sawatero kwa wono chikazi ingori oyo mamale ko ngase sema ya baswati ogosaba sama sikania ino. Ako wapi? Akaribie maiki. Mwenye anaomba akaribie maiki. Bagenda tegwe chora nko ngabaro yomo yo gusaba. Diamono yo nero gusaba kwa niaba ya ladies. Alafu men nani atatufanyia ombi? Shem karibu utatufanyia ombi. Jiwote aigana ni mwenye naomba from the ladies side. Si wengine tuwevu hivi tuende tukae ndio hao waombe jameni. Tuwevu. Tafadhali tuwevu. Let us wave. Thank you. Kakiji kasi ni ejichio biri munawa ya. Nyasawa wasisemi. Na wende roko wasisemi rotambe. Biyamana siri bagaligira kontu abwatera madiri diri yanda buna chikasi ni tolero biri asamaskani tokwa nenkwana yamu akiri asenjoli balitayo tiga tokoro gosaba mwana mtu koro gosaba tokona Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina anaitwa Lilia. Huyo Nyamumbo Nyakwari. Jetili kwa usaba. Mwana naro usaba ngari kwa Batsheba. Batsheba kuja kwa niaba yangu. Batsheba utaomba kwa niaba ya hiyo timu yote. Na iko nevi masani ukwayo. Let's believe and pray. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. With thanksgiving we come unto you, Father, for the gift of life, for the family gatherings. We are not worth to be here, but it's through your grace that we are here. Lord God, may you give us peace of mind, peace of heart, physical peace. We as the family, for we have lost our beloved ones. Mighty Jehovah, may there be peace in this family. May there be peace anywhere that you're going to. Lord God, console our hearts. May the angels of the night, angels of the day, guard and protect us.
I pray this, believing and trusting in your holy name. Amen. Biyamono chikazi ni chioviri na abarusairie gobi inume chikazi ni chingi ya maene onye mbanda ngamba nyuga lakini na abate birimbu ya Nyasaye endera ko basuseni abankora angeriga iga ngabakoro kungaba igwa bobiri abaigwa bobiri ngaimore abaigwa bari nara abande batene ni gwali abande nachikora na royo mabwe kaine umari abaigwa oni kili mbona ko kili bwerara isaranso ine family member abaigwa na bwa bobiri nabara bundo chene ke kolikerie ekiye igo tokoro ka digital orobara baya igo borobwa bando chemba go cha konsumbwa mono na baya bale nabara baya muna chikazi ni chioviri mono na ale kwa dia semore orio maete koruo sabo kuyokuya na yamba bante birimba batibetera na ino kwaye bano ajimacha mwanza ne campaign iyo kwa niaba ya bonsiga oyomo orio maete korwa masabo asabo abande just wave to that congregation. Thank you. Umane na abakwe naende moro miche nilikuwa nadai kuambia moro che anko ya nero osirire orosiri obugima bwaye inubono mwachire gaiga mwachire kumurera na inu eborie komora aku na inu mworache kubarera kere bukwe otama tukoyo moerio abande mbakwe batabwate abale bakubatindeka rora na kiogo cha oku na kematanga awo cha okoba nchaina na bwatama kenalo bukwana. Let's pray. Our kindly Master in heaven, thank you for the great care Father have taken up to this time. Father, I pray, Father, that this program, you read it well so that it can be over without any problem. Father, I pray, Father, that you bless us in the name of Jesus Christ, I believe. Thank you, Moiwa, the late Asama Samamaya. Ababono kubaletera Nandenga giretega bunongo korera gekora chiza cy'umurandi cyabeire taete kubaletera abamasikani mono nande bare neri yanda mono asenge njo basiririo moiwobo ngobona abankorangeria n'abanyina Rome obiri n'abamwabo abanyina Rome obiri n'abamwabo ne timu enene kegima nanda abana abamasikani nande nabe miaka tebuye kainie yane lakini asenge nje ya masikani nande naika kobatei mapema mbama etenga igobara achore abantu babere bakoruo gosaba nima etemba kunire sana geko rumo iwo aborarire unabona muhaka nara andocha arigiko gweka no mari bono kegima muhaka karibu sana karibu abanyina Rome obiri hamona abamwabo nabwaba iga ingoma ete mpaka chianti chiobiri no bara
biamono banduseri chibicha ngora bari mwale ko rusibe chibicha abana bengenjo moko rusibicha ngora karaba kuna korenga ringa mugaka kiasi torogo saba na mongi na kyo wakilisha banyina gusaba aba mama ba mwaro narende kurwa umago motindo muna twabwate mwakolire arimo waka chibicha mwakolire ana abantu bengenjo barusi chibicha ngora kimwakolire buyaibo noro limwante byo gusaba kurwa saba ngina pasta no arabu asabe kurwa saba kaka na mama assembly haleluya mama yani nanchire abangina rombo biri baba wepangete pasta asabe na mama assembly akora naki nona ababande muroche murato kwaniga mbamoche museno bwate omwalimu naro sometia era ukwana kangana pasta asabe na mama assembly asabe mwalimu bono libagane lyao ayatori masabo ayana request mu ukwana kwani hapa yekyondekyo nanda senge njoro mwalimu no maite samari igo samari kitaikabiro konyagwa kore kwano yao abakwa ndimbya muri kandi bo mwalimu nasometa Nduru High School narabo tama makori goja nata kuragero tereso minto 1970 aki ayabe te pole Nyasaye raro nare rama nyitanare ngo yakara uria kwete tiga naintwe twebeke biya Nyasaye atagoto inyora biya mara bakya soko ndiko kora chita pamali baba nchero kora kwa Joseph Otao biya mara baki mama sembuli korobo saba arabu pasta sabe omonene byosaga ako abana bonjoro abana ba Teresa nonjoro nabatebiri pole abayugulane pole emaso monene igentonke ligetigarete ngano gwanjera nanga omwana omino chire omurugwa no chire iho bono gotokole maso monene tiganya saba konye omwana ori omari no murugio ugore bisieri abana bamino bacha bagukwania ori orwanja gocha ntoko betereri muntu akini orwanja gocha ko igore emurangwa erinde no na machonywa monene takubagwa tigato sabe aseri etaria Yesu Nyasaye itomuya nakubakire nagotogire nakoiro bone nasenge njobu yabwao kwatole tiro bwaro Nyasaye itopakari itukeri Nyasaye itone lyao na intona bao asense Nyasaye itoto asabiro monene otolemie asenkeri anyabwari nenke ya monjoro Nyasaye itone amate yonsi otolemie kyera twasiriri omwebu Nyasaye itorenge ochoka bo muntu mambya omonene onena yora manyeso ra mubeke ntunto kuna chakina Nyasaye itoyo twasabire una watole nto waro na ndo toira ni Nyasaye ototuntuwe no bone bwawe ke nayo kolenia Nyasaye tontundo konyara nayo konyara asekera ringana tenana barabu Nyasaye tasabana baria no ene ndero roreru Nyasaye baleme banywa mache balere Nyasaye iterinde bo mabo yendere kyaero yoto yororo moyerio byamono Nyasaye to batuntuwe no bone bwawe uya bwawe sana sekera ringana esikone bako bikoira ne kyaya kwa bweneire na asabire wetera serietaria Yesu Kristo mutoleto amen. Bwana asifiwe. Kwa Dickson Asiri, kubirimo mwiwane Teresa, mwiwe minto, nchoro, mkoyone, yolenda robe pole. Kete sawe. Omachoni Nyasaye, ayumutengi yonensi, umutengi byonsi, ebikorakana nebitakorakana. Aina Nyasaye watungu tumunyaranta sumuwekano. Watungu muntu, nende kawati unere, ukamaweko buwasi bindi byonsi bwatongete. Yesu iti arasomu wondedeni, kwatumutu Kristo Yesu akaroyoro, agatugaba n'ubu ayari woro. Eri agacha sense, akanyakuru buri munyabantu,
akamenya ubunararibonye y'abantu wikekera kwitogera sumusaraba enyeranya rugutambana gutekeria ariare esuko tuachire soko bakira sense ritukoria rero ibona sense watori bari watorente buare na gutekera senka tuose kuri mwiwa urari watumikira subikubense akomenya siporo kuri moyo keri abo sato kira soko kwa abantu bamwe totigira soro muri tubaruti ayro wagate na barende na romero tora menya sai ewa to kembichi na kiech basa uri bari kuwa sore libari kore korona sai oyokorenya ekorenya abantu yibure no mukungu amatuka ni ora makaso bikubense nabayizo ni ora yeme chando na inde kwa bikire chimbere asubwe abantu atanyere bitano yake ikekongera kwa bikete oruwa yigete na twinse abatonto batimbe cheito tosere torokereri tunyare ko sai toretamia na tunyare wose mere kora ntomuntu wali tukeri mungu chore eteroso waka na tere mata na kwae tosere twinse na sene program ne ndrete orosini sawa ho oyandete koyera orakora ko eteramo yemuna senze wakore na mwana tutera senkeria koyerendo na koyaga tanotkosi tosere no koyena sole ase Kristo Yesu oyermetolumia. Amen. Boroko yana kore kurwa sawangi na rumo biri. Lakini umongi na rumo biri nara otwarire dijanda. Utaete kurwe transport. Kakinto kane. Anga kimwakire yanto kane transport yako ruwa kwa baiwaye. Karuwa ne transport mugato. Nana kwa nurumbe ninja narengi meidiga abana bose muna baiwaye nje bararate na inde obiri nje namenya naro mujogi sumu pakabana mnaje de kuga ninje mbwateri yanda gomba kuolina mabe kuna maye gera tume wale abaiko barwa na jungo jamba efe moira ne akara to kara sita aru mujio nyabuali na wakwa wajinambia tu prepare fe kidogo nyore na njomo mamore katika yuya Ombo mari ene basa ya mari tata teva thank you Biaman Moroja na roja ukani ruoti yenga ya ebete ruwe transport mbiana roja wakora mote biamina Wana wankore tarande te pastarandi family members Ibane area ino family members Mbaraimu Chindugu chiobiri basibati bamwabobiri bari bakuba bwatesi onye nawa mura bari bakuba bwatesi Ibagane area ino bekora pasta akaete komanya ngamba birili acha kokwanira ekera kokwana amanya aba kokwanira naba tenena uchiali nani umugaka kota umugaka yonga kiri tali ari ko andai Daniel bekera inyam Daniel ibwe chandire yani buhari aniri abagani orendire nga mogenta isaransansa ikaranse kerogo onako baroro anko yangu yasana ko kuseni
Abana with the family members, the immediate family members. Ntaete monga anchere, yotinda abuna go chika. Monga anchere, nteme go senimba manye, mbakore introduction. Ekerona akorire, ninge abatato kwa niaba yaba, wakuwa naringane erimo. Kurwari noino mwako yumegetego sino mwabo biri akoroku Daniel imo kyoko koyo Daniel obakwaniri Daniel iko sabando isaranse bang oyo ko wadi Daniel akoroku nyomenda Rispa mwako yakoroku Eric Rispa kwani umusangerekano Diamono Rispa endo isaranse oyo kobwati akoro kumisisi kiage Jen erietaria enjen oyo kiage Jen imo kyoko koyo kwani musangerekano oyo kobwati gabu akoro kunga Peter kiage nero mogako Jen Peter Salmia Diamono na atumire na achirega oya koroku Rona oyo mwabo biri oya koroku Jacqueline kwani awantora oyo mwabo biri oyo moina koroku Pamela oyo mwabo biri bona abana atigairi abana na atigairi Igo bawo kwane erieta onya babwate yenteke maseda ike mabakwane bawo kora pi omorisio mbaire nakoro gosaba kwani abayaba ono ngansere na babatanga ladies first na gwansere Titangani na wakwani ngambi ya muri mwensi Njenda bayani ngambi ya mono asugo chato apole Ande nda sabenga manyara to sabani familia yega ya ito yansi ya mumamba. Kwekera masa asoma yega bu mwana mintobi. Tamogo chera oto eranyero ngori echie torende. Tusobe. Omachenu tata nyasa yoromete iguru. Biyamona asichinga kiji asumo yega bwitu kuria rero. Murandi ngotenenale asengi jugo tuna munu kwana kurasa marika machenu. Tuakumbuka sama bakasenchera bene obotegere lyugo bwase gatiye ito kwikekero moye gokoera oye bwe bakonesiko asiteso Kristo motori balenga bakwere ali Murandi karimu Kerirandiri kobugigwa so omo erion Adorare Gakorange Wangina nabasai muraso musangere kanonkune Kunango no nyambo saigo Yamona asengi ncho yayo Yamona asengi ncho abagaka nabangina abamuha kwanira akormambi buya Nabari muacha kiroro genda gochimuino mogende buya tata bo buya baire buya Kirigase bato wanete rikondo ono bakore kekeiga bakirechi embona Oma to morandingo tebaringa amangana mango morisi ankiare It is meaningless, it is awkward, it is rubbish.
amangana mange omurandi 6:11 abegotebwa nga amangana mange it is what Musa ikabona akesogote binga nchenkora nchemba mwabo nchenkasini nyangorotaki it is not Musa egento kango gwate narte binga ya ayombari ni moya iga finished ekwaya mwangeire kona vairo kwa mandai isoirabu yes igonga ayaigonsi pya kwaniro gaiga tarenge nangenchenene kore nengenchenene ngaki twins abatoiga abake nabonene igotwa boliwe no sachole moyo oko Kristo yes hallelujah yes ainara mangana marito amangana maya kango gwata tebya twake bichuri twara tukure para bugeka twateba ngoyo wane amana kobakwa tolionde bwensi kurende Kristo Yesu wangina mogende buya wangina nde bakabegete cyanga kibegere cya mukane mogende tata basenie kai embuya a new heaven mate krako irege ntoke tinde te na wako na ogetina ni no kore kekega oge kika onege tikota kekega etinde te eke ko chawangira wa chake kogenda kirese ka tubantu bakwana na kasi nchenkasini no bakirete kiri enjiri ya chai korandi wa bacha kwa kama sakuni iko manyange nchine inga kiere igere nginaki dogen doki goi kanka moke ndogendo kigo cyereiga ochinka abakogenda igoro nababeire bakwerwa kigima betiganye berure bebekiranye kigima they are ready to receive our Lord Jesus ekakwenye buruti bwa yakabere in Kenya ne otokwegera kuba sigetabu kya gitabu iko kungaki ndinaro rache ko sato kanso amele Biblia aga Yohana 14:1 John 14:1 14:1 a new heaven Imoitana azakekaiga Chinkarachaino Mumwegene nyasaye Nainche mokore kekaiga Mongagane Ase enyoma yango Yanyoko Yango Yatata nera kekaiga No mene warenga ki Homonge Onya taiyo kango nakora kekaiga Kango nabatebya Yes, Kogenda rotoroseliase Kara agende Natoroselie Amariko gate baika Yeso ngokore kiakaiga Nkiago chigokora Nkiago kiakaiga Asaiga go chikorosina setiaiga Konga Yeso igarenge nama igamba nene Nasabo chikotoroseja Abantu friends Abantu barabyabayiga friends na itogo chikobera Aroro aria sachi to toroseri Gongonya tachiete kanga saiga naroro
igo bono rogendo rwaye igakogenda asogo chokora kekeiga gotoroseria ase ng'asago chigotoroseria ng'abanto twensi ntokate kekeiga twaregani gosororo ne omorogi naregani gochiasaiga omonyanabi nakanieri gochiororo ayenda agosorekeire omonyanabi naregani gokora kekeiga gosororo ekerakorie kekeiga aitabani oyoyoiga yesu kabekire esuti yango ya yesu igagosobunaka igong'enke twachete koroserigwa abasacha baregaiga basacha karankwania basacha kwania tuboni mono kisio leke nyoleke kima kwanie ama iga ama nene iga koya begen asengyo yaki ense iga bare teriere ya iga yes ense teriere ya ito igo to iga ime igo toro bande we all ense ya bande toka nyeto the second coming of Jesus Christ aiga no abasacha batakire goto ano abakungu batakire gotoka ano abantu bari kinyangaratia batakire gotoka asenge ncho yeso otire otoroseria rega yona isato orocherwa ya norwa 16 Nakinyasaya tetense nakitata ya tetense ikakarwa mwana yo mabaima ide mansonde bwese ora ele tasila takora kekaiga tasila kuna kekaiga enda beno bagimara anyoro bagimaboro byoboiga bana abantu bosimbariga ni yenkeya iga yes abantu bosimbariga ni gucyenkeya iga yenke nengiya ekerata takuru mwana oye nigakomora ubuneke ngwansekiya yogotioko kuya nyeri n'abantu bonsi babaye bakomwareganya basoaroro asomo kyoyo muja atari mukana nga baba kora rolenga mbuyombugatie okore kekeiga kwanga kwambwatia injenara batenga injenara chire asenge jonga enseiga tindo chikende enseiga nega suntendoje tindo chikende tindo chikende Jones igonga bono ayonye botete gotigara ayetigara buto beke buto ega ere muyago serebo igongenseri yesa kitotoroseria amarikata agotebanga aki akagenda gotoroseria nasa kitotoroseria igagoteba kosegetabu geisanga atarudi tena na akirudi tena na toikia senseri ngiya tukikaa uko nje mpya atatugede katika wiki toira na sensei go boiko botomenyete itoriwe chikamenya igora matukonsi igoro toka beroro asebi nabyoka bina bikoere nsego sarigwa yagachiwoya ase torabe enseiga matukonsi obosime kali toka yago moibitayo morogita ko tikekeiga mo to gwatenda mwemwe leo sarikoeka no somereke bunge eke Romans Abarumi Isato Abarumi Isato kumina 3:2:11 ibere ikominemo koya nyore Abarumi ibere ekiagera wanjere litikolia asanyasai igwa ya igoka Yesu tabwati kekeiga tabwati gento kekeiga bochiza nakibanse abakolire ebibe batali n'amatiko
Asire tali na matiko. Kobansi akolire bibe bale na matiko. Na babarana terwe kina asa matiko. Yesu tabu atikeke iga. Ogwanchereria. Ngaya goro motambo morabu. Aya go karo mwengo manetu. Ngaya go ri nyanso ambiro go senga ki. Yesu tabu atikeke iga. Tabu atio gwanchereria. Ngaya bono go ri nyagete. Ngaya bono moga pasta. Ngaya moka morisia. Aya moka nyarebe. Yesu tabu atio gwanchereria no nyangake. Onyandi Yesu tabu atio gwanchereria. Igweliga yoka. Igweliga. Onyandi Yesu tabu atio gwanchereria. Onyandi tabu atio gwanchereria. Kango gaira abantu bakrokunga. Abarogi goro. Yabarogi ba ikirororo. Matume baterirore. Biribiro seirigoro. Bisaleke. Bagato serjwe. Awandi. Nogende. Togo tacha. Morogi togo kora kiekeiga. Togo tacha. Moro vai sempre gato serju kono. Awandi. Wakalire. Hey. Yesu ta koiraba nyakaigoro. Asenge chobago ikaigoro. Bachira gotonera malaika to seri. Magenda wakalire. Hey. Awandi bingoni. Katoko ira bunore iko. Tori gotia. Awandi. Asenge cho mwana wa mapasta. Mwana wa modisia. Awandi. Ikora baba sororo. Na baba ina baba itewe na manyinga Yesu Kristo. Hallelujah. Yes. Abano baba sororo asenge cho bamanyire ngenka yawa yere twe eira yakore kekega. Aiki. Peter na kiago teba. Peter. 2 Peter 3:13. Urende buna atoliere teira. Urende buna atoliere teira. Totengerete. Tengerete igorenya. Igorenya. Enseña. Serio boronge mbore. Ase igo boronge bokata kiakaya. Enseña. Ekarego tato. Ekarego tato. Enseña. Enseña. Ekarego tato. Ekarego tato. Enseña. Seyo morara. Enseña. Seyo mabako. Seyo morembe. Hey! Enserenga aquí. Enseña. Abachenu bara soro botambe. Hey! Abachenu bara soro bagote banga no llega ano mwata hata kire kabera. Para mete uno mokoyo duru. Yes. Makaka bali mwangira kona nawa ngina mwanda buja. Yes, abasesanye. Polisi waganda buja. Tata ba kwa soro ganda ruao. Ega. Ire buja ko sere bobe. Yebo. Wanjo kanyeke mosoge anda. Okala kwa batomwa. Acts. Ikomi. 34. Ile Petero akataka kukwana. Petero akatenda kukwana. Akabora. Asekene. Naikire komanyanga nyasaye tali na wanchereria. Nyasaye tabu atikia kaiga. Wanchereria. Tata tabu ati wancheri konde kwansi asomo nyabibe. Anya koromo nyabibe. Anya toko na anya korwa sebibe. Ngo. Yesu tabu ati wancheri asomo nyabibe.
goikomo nyabibe aitabenenga ninkiare no monyabibe esibye na kuachana aitabene Kristo Yesu asenge chonga mwana wa Mungu ako karibu kurudi chama mbinguni. Yesu itongo charwanga mono abagakabaya amenyete changa imeigwa abagakabaya amenyete changa ime menyoro asenge cho kuno arayega Puta changa ime ayevero ore change yume puta pero asenge cho marikate bana wango na korambokia omwana omanya bando kare kiekaiga mochare na marubwa chore kore kiekaiga nora aekanyu akwa we klasi yeso kuna dai monde class were onyuere ga kai lakini omanya iga toliko genda nankwa manyete kebu setawa dai mama tekwe diven akonyora gosomera ibikunge binge koloro tango mate nchiri tomanyete nchiri sana chinero torabete pokora bos Yeso gate abantu bechanire abantu barere dikanda igoro nonya circumstances bakomya namo namatemwaiga abakongwa asokwegena abalemu asokwegena nonye bagoitabe bakonchukana n'amatemu y'enseiga abasajja abalemu abanyina abalemu baredi komolisibu Kristo Yesu akakwenda obulutibwa ekyakabiri bagakaibwa abatebi nande bagakasobo kyandika goita osobo gimoboiga n'amatuka amake bagaka amatuka amake tobo kyandika bagaka matuka makabangina bakona gotosiki nyumba matukama keigo Yesu itokore kiekeiga gochare kutaba gakalema bagakamo kwemioyo imwerusia wa moyo emase Yesu Kristo bakungwa baikanonya bariga gochikora barina bakumya kwameko banyo oboso kana bono ko umera kieko bari abagaka abangina Pagakalema se Yesu asengente mambia yemo Yesu ngokare kiekaiga bochare pagakalema se Yesu pagakana warne mekone mbenga sinyumba pagaka sobi obiyo iko omugako obiyo pakonyo oranga kai egente kiambere ire bobe egente kenkelibuya kwa nyoro mugaka onyorire inchirengi yanere ryeiga mugakoria abagakare mase Yesu bagakare mase Yesu onye bintu bikanda mugakora kiekeiga emase Yesu kanande igwe mbatebe aina mekono ere mobwate nonyana go igwe mekono mobwate kwanyoro mugaka batebiga chena koiro makungu amono mwana hapo polisi narako bahire manya kwe bori go polisia onye bago sinyire korubwogo inche ndache mbanyare kanita Yesu tabwa kyogwa ntereya nonyangake ngaye nyangoroteki ekinyasaga netye nomongina omogaka omosae omenyeteme yamwa Yesu ngaka omontori memwa Yesu omanyete nga chinga kitomenyete ne chinga kichomo elio chinga kichimbe chinga kichielile na mchikote bya basai wami abasai mkieka wana mawakora musano ari motu agotera ko chiko morigereria ronya begete
erongi asungetie o isungi pamba si abegete kie kabon akyo monto yale o chikorie ya waiseke no amenyete aga nsogente imama sena abegeta aga sena get wale wasina karongi abegete o chikor egeziti ya boy moja ndo kia umerana no Tibangiri, Tigiri, Emeotaro, Noere Igoti, Mareko, Bagoro. Chiporia Monto, Tabori, Nama tenga Yeso, Boyanare, Yakavere, Onyoranga Yesaka, Tikieka, Tayo, Abasacha, Abangina, Yeso Tabua, Yowan Chereya, no Yangake, Yeso Gapete, Abasacha, Nabangina, Nabasai, Ababiri, Aboitebra na Kristo Yeso, asobo kimabwa wensi, bagotebanga no nyaya akaire bobe. Ekara muage kora, ukombe ekara muage sigino. Muage kore bone mo kombe kere sigino. Aliza abo mito. Ense na bayago tire igo bono. Tete gotangaza ngoteba iga enke yego chigocha enya yete tabantu bonsi abache ababiri bagweche na buya abantu babiri redi kolisi mu Kristo Yesu enoto gwetere mechano yesaiga amakweri amachimarei emechale menga sinyoba yesa gotebanga banga mono kale kekeiga gochare Yesu itongo chare banga mono atuito kole kekeiga tuchigo timboka ikonga bakaka abangina nabasai Yesu itongo ale kekeiga kenyole kekeraire Yesu ngokole kekeiga gochare watuoya nega monginoria kwa seroyo ndembu yole kabono bakakara ndesio bande Yesu itongo ale kekeiga gochare watuoya abantu bago chigoso asenke yenene enkego chigocha nabasacha nabangina abamoitabire Yesu Kristo tari bosaiko mbenyeteme meraime omoga kombiyeteme meraime omongino mbenyeteme meraime unabona kwatebi Nyasaye agankonya kwa Nyasaye agankonya inawo mokungu nari yo chakamenya omonto gotioka nari ngo chakamenya omonto gotioka omogaka kubo kamarumunde enyongo nari chakamenya omonto buno yunji monta kubo kamaruo agotioka mogima ama chalingi na biara Yesu ngo chale bwanga mono tobwaterane togendenka asenye nchonga chira chana kichire chira cha Yesu na kichire chia kana chire Yesu itongo chale bwanga mono atoide togendenka gotimoka asete sofisoro ngotito amen mukamba tebye imeyango meya Kristo Yesu ngo cyale bwango mono nabagocha kwagara nabaye ababere bakumuitaba kurwasi chinkora ime tari kubase bikoba igonga Kristo Yesu cyale bwango mono gotoya togendenga gotimoka ense gateri yaito engiya enyasaye akitagotoroseria bwango mono ngo swatororo igabaka abangina nabo igona abantu bandi bose bara tobwate dere Yesu Kristo mono asinge nchunga Yesu ngo cyane ngo the family members the master Yesu Kristo asinge nchunga bwango mono amangana yeme osakano amangana yecha chari amangana ya parwaire amangana yeme kone menge ya makweye seiga bwango mono Yesu Kristo ngo sekaro maganoye togendenka amakweye
menyekana kale tukumusasima Yesu Kristo Yesu Kristo mbolito oyo Nyasaye boko nene byamona singa nje gwakwanira mwana into byamona singa nje kwaberero mwegenwa byamona singa nje gwatokonye kurutwa cyage temambya byamona singa nje gwatorwanire Kristo Yesu byamona singa nje gwatokorera manene hitukolia rero Yesu kratorega iga singa nje yo mwana obiri atimokere kurasa muri komisi tuwasabiringa Nyasaye b'ubuyobonge utikire efamilia yawe tikira abantu bamwe abo maega tuwasabiringa Yesu b'ubuyobonge otokonye otosibe otorwanerere neka tokorwa twensi togende tomatenga eyamande nonye ndugu yaito yararire nonye omwana ogorarire Yesu bwanga monongo chore gotwoya togende nkeri obuya kwachite gotoroseria bono kwana mona intwandese birengo biko bwatia byo mohario wikatwakorere buya asista to Kristo yorombole to amen. Bono chitanti nchiri gaiga ebirogo mbiri gaiga ebinte byombiyo amadentari asenkeria mokore ntarendero ngori gaki bangina entero ngori bari mokora agenda karare entero ngori gocha momane kogenda entero ngori gocha gocha chibono gocha bagaka bari muisana stadia bari sinchu gocha bari sintanganege nteke gocha inundo cheka igamono pasta ninchu gocha pasta no aralia usega chire okay simba ubaikire thank you God bless you biamono thank you tagocha tabona gocha tagocha lendero ngori bangina bakora akabone sabu biamono Molisia God bless you so much tabona gocha talende gocha ebirogombire gaiga etentinchire gaiga amadeni narororo mutagocha natobatikano nero ngoriyo konyunka ne sukari ninchuo bangina baikai moka gocha murakora gosungu gosansora sansora gocha ntagocha oneke gutuma gaiga amo gocha nyondo bwata sadaka ninchu naye jorwe gocha yes thank you my brother thank you God bless you biamono esago seni yes polisiam biamono sogocha God bless you biamono Pori togo siekerera isiko. Titogo siekerera isiko. Ninchuo tindi kobeka mebaga ninchu mwensi. Timbege timo baganga goikera daya ninchu mwensi. Ninchuo yes, biamono. God bless you. Thank you. Biamono. Ande ningoria togo siekerera. Abaga kaneti za cheo ngori nicho. Ngori togo kwa koile. Nitugoza kimwasi. Katika kicheo ngoria. Nitugoza mwasi na baga kanito. Tosile familia. Yamona singing Jokorwa. God bless you so much. God bless you. Yamono. Thank you very much. God bless you. Sister, thank you. Asago Senye. My brother, thank you. Asako Watesie. Ukorwa Nere Kekima. Nechinga kichero ngoli ntora kora ninchwa
Nilo chawa ngino hawa akabako chabuye pincho wako bara. Thank God bless you. Sio bara. Nguru. Ay pasta. Naro tomire. Naro igo tomirwe. Igo oyatara kuana. Mongwano koro kunga chokora. Bora mumanyete. Chokora. Na chaga iga karo kyumo chango akarushiringi cha 2,000. Chokora naruchiri bubere chia na kimoho tebo. Chinga kichomo chango. God bless you. Nara nero tomire. Bamintu na omore. Machiko ento koremia. Na inje na tenenira. Yona tumuno monto ko daktari kevo mbacho. Onde bingo chaga ndwe ngora yaye ko jese family. Nabantu bakiabo ya mwenzi. Onde bingo chaiga. Kweli fwe ya masero ngolia. Alafu nali saba murana ndusingi 500 na rulo ororo. Bone besankorwa singi kweli fwe ya mumuna ntebi. Nere. Momenteredio. Akwana ngora. Kevo mbacho orure chibasa chiaye kwetera soyo minko. Amina. Nando orure pakasa majuma moino. Sabato. Moroka to sabe. Imoka to sabe. Ngo sabatora baga kabali bago kwana. Kono kanyeka. Kanyeka to sabe bon. Moroka lele imoka. Stand Moka to sabe. Vamos mintaon. Ya bañaron. No más te va como que me corta ahí. Sabemos no, como chica Yesu Kristo, viamona sengen to kabeira monete ko wase mambia, na go ikra se vile batwa koile ya woti wa bagoti asengen to kwa to konyire, pone se abene abana bao barure erongori eyera konye familia iga, twasire ngabana barua woba sesenye woba konye ekra kwenda asechinka tuensi asobwamo twasabire ngoto ile buya na ndoto ikibuya na ikatoka da soka nyoyo mito twasabire ngoto konye kurgono ikomo ello wetasite tokisho ya moreto. Amen. God bless you. Yeah. Buya mono mogenda buya. Gato ande kwa nyumu biringa chumo na Florence ko ngori. Bono no ware no verenza. Ndari yaye. Aisti man, claro.